Quoi de mieux qu'un bon morceau de gâteau au chocolat? Salam, wa marhaba bikom dans cette nouvelle vidéo, j'espère que vous allez bien. Alors Kimashto, on va faire un layer cake au chocolat. C'est comme la recette la plus facile avec toutes les astuces pour le réussir, surtout si vous débutez avec les layer cake. Alors, nous commençons avec la préparation de la génoise. نسحقوا 5 بيضات à température ambiante. Alors l'astuce هنا c'est que le bébé doit être à température ambiante, c'est-à-dire نجبدوه 2 heures avant le frigo parce qu'il مع بالنا la meringue ما تحبش البرد السخانه تعاوننا بزاف باش تطلع لنا فاسيلمون. وكيما شفتوا درت من تحت une casserole d'eau chaude. نزدت هنايا une pincée de sel et une cuillère à café de vanille ونبداو نطلعوهم بالباتار. Ensuite, نبداو نزيدو في les 200 g de sucre progressivement en 3 ou 4 fois. ونسيو نخلو une petite quantité باش نديروها مع les jambes d'œuf. Voilà, une fois la meringue تاعنا وجدت, on passe au jaune d'œuf. نزيدو لهم كمية السكر et on blanchit le tout avec un batteur حتى يولي عندنا لون فاتح ونحسو هداك السكر داب. نروحو après نزيدوه la meringue. Et on mélange délicatement, c'est très important نحركو غير بالعقل من تحت للفوق باش ما نطيحوش les blancs d'œufs. Et on vient tamiser la farine en 2 fois. نزيدو الفرينة على مرحلتين. Et toujours on mélange tout en prélevant la pâte du bas en haut. بالعقل c'est très important باش تنجح لكم لا جينواز تاعكم انكم تحركوا غير بالعقل من تحت للفوق. Il faut juste ندخلوا الفرينة في le mélange, il faut juste avoir un mélange homogène ونحبسو parce que لو كان نكثروا التحرك راح يولي لنا راح تولي لا بات بزاف trop liquide et ce sera raté. Alors là, j'ai utilisé un moule de 15 cm de diamètre, c'est un moule layer cake. Je l'ai enveloppé de papier cuisson pour être sûr que le mélange تاعنا ما يسخناش. Et bien sûr, comme le moule ما فيهش une base, درت له du papier aluminium. وما تنساوش تحطوا le cercle تاعكم toujours sur un plateau. Et je verse ma pâte. Alors pour la cuisson à la génoise, c'est très important de tailler à petit feu ou la feu moyen, donc on a taillé à 150 degrés. وديروا la génoise تاعكم من التحت كامل وخدات لي ساعة ونصف طياب. Et bien sûr, faites très attention de ne pas ouvrir le four تاعكم avant la première heure. ما تحلوش الفور تاعكم في الساعة الأولى parce que ديك la chaleur كامل حتخرج و vous n'aurez pas la génoise اللي حبيتوها نتوما. Donc faites très très attention, هاد l'étape بزاف مهمة باش تنجح لكم la génoise تاعكم. Pendant ce temps, on passe à la réalisation de la ganache au chocolat. Vraiment عجبتني بزاف هاد la crème. هايله تشبه لا كريم باتيسيير. دونك باش نسحقوا فيها 500 غرام دو لي اللي هما نص لتر، 4 مغارف سكر و4 مغارف دو فلون شوكولا. تقدروا ديروا لو فلون فاني تاني تجي هايله و 4 cuillères à soupe aussi de farine. نطيبوهم sur feu moyen sans cesser de remuer. هنايا بالك ودغفلوا عليها تقولوا دقيقه
sinon الفرينة هذيك حتحبط وحتلصق لكم et ça va former des grumeaux, ça va pas être bien lisse. Donc ما تنساوش تاني qu'avec une spatule تحركوا les côtés تاع la casserole parce que الفوي كيما على بالنا ما يلحقش لتما. Voilà, jusqu'à l'obtention d'une crème bien lisse et onctueuse. Donc نحوها من النار ونزيدوا لها le chocolat noir directement هي سخونة et la cuillère à soupe donc تكون معمرة مليح de beurre et on mélange rigoureusement حتى يولي لنا un mélange bien homogène et lisse. Alors هنا je vous conseille de filtrer la crème, تصفيوها ولا تجوزوها في الميكسeur pour être bien sûr que ما فيهاش des grumeaux. Ensuite je l'ai versé dans une assiette plus large et je l'ai filmé au contact باش ما ديرلناش la croûte ونخلوها تبرد. Alors pour la génoise هايليك elle a doublé de volume, vraiment جات بزاف خفيفة هايلة. Et دوك نوري لكم comment découper une génoise. Donc هنا استعملت une assiette tournante حتى تعاونكم بزاف باش تقطعوا لو غاتو تاعكم. واش ديروا تشدوا لو غاتو ودوروه اي لو كوتو شغل فو تراسي برك مع الاول فو تراسي ما تبوجيوش لو كوتو تاعكم فو تراسي اون بعد كونت فو تراسي تبداو تقطعوا في لو غاتو تاعكم. دوك نخليكم avec la suite en vidéo. Alors voilà la ganache تاعي بعد ما جبتها من الفريجيدير. دونك انايا خليتها 3 سوايع في الفريجيدير. كاينه اون ريمارك برك هنايا غير جبتها من الفريجيدير لا كولور تاعها ايتي بلو فونسي. واش درت خدمتها بالباتور انفيرون 2 ولا 3 مينوت بالباتور حتى ولات بلو ليس وتسهل لكم الخدمه ميم لا كولور تاعها تولي بلو كلير. فوالا. Alors كي نوجدو كلش on passe au montage. Donc نحط هنايا شويه تاع لا كريم باش ما يبوجيناش لو غاتو تاعنا ونحط لا بروميير جينواز. جو لامبيب دو سيرو. هنايا لو سيرو كنت وجدته من قبل فيه كاس سكر مع 2 كيسان تاع الماء. نحطوهم يغليو بوندون 3 و 4 مينوت وما نستعملوش بيان سور حتى يبرد. Alors من بعد حطيت هنايا une couche de crème ونخليكم avec la suite en vidéo. Alors هذه سي لا ديرنيير كوش. سيو تخلو هذاك السطح المسطح هو اللي يجي من الفوق. ونسيت كيفاش نشربها من الداخل ماشي نحطها ومن بعد نشربها. جو بريفير تقلبوها وتشربوها ومن بعد تقلبوها وتحطوها فوق الغاتو. فوالا. ونسي نحي هذوك الزوائد تاع لا كريم افيك لا سباتول. وهنايا حطيت اون باي باش برك الطبقات تاع لو غاتو تاعنا ما يتحركوش كي يكونوا في الفريجيدير. دونك حطيتها نص ساعه في الفريجيدير كيما تقدروا تحطوها 4 ساعات في الكونجيلاتور
جوست باش هذيك لا كريم تشد روحها وتعاوننا في الخدمه وباش كي نكونوا نكوفريو في لو غاتو تاعنا ما يتحركش وهكذا vous n'allez pas galérer. Et pour la ganache au chocolat hadi, donc je vais filmer comme juste pour ne pas avoir une longue vidéo. Donc pour la préparation سهلة غليت 100 g de crème liquide غليتهم فوق النار ومن بعد جوست هكذاك وهي سخونه فرغتها فوق لي 100 g de chocolat noir, donc chocolat noir ou la chocolat au lait, vous avez le choix. وكاين برك une remarque jamais ما تستعملوها ولا jamais ما ديروها فوق لو غاتو تاعكم وهي سخونه، خلوها au moins 5 دقائق. بون بيان سور ما نخلوهاش حتى تبرد باسكو راح تشد روحها و vous serez obligé تعاودوا تسخنوها، دونك 5 دقائق برك تقدروا ديروها فوق لو غاتو تاعكم. Et pour la décoration, vous avez le choix décorewها كيما تحبوا نتوما وعلى حسب لو غو تاعكم. Et voilà, c'est la fin de la vidéo. J'espère que cette recette vous aura plu. Mais c'est parce que vraiment, c'est une bulle comme toutes les astuces pour le réussir. Et n'oubliez pas de liker et de partager la recette avec vos proches. Et je vous dis à très bientôt avec une nouvelle recette. Ciao!